Ó saidde lal doriya. E kaháni yián luwa giyé dé Tourat Córifottú, Siyara Hízorot, 14 lombor rukú, 5ottú lóti 31 lombor ayat. Zeéñtte Izifor baccá Feruwane Boni Israil ókkol híntu giyói dé hían fúinne, héeñtte Feruwan edde ítar ham goróiya ókkolé ítarar mon bodoli félai hoóilde, soó añára ki gorí félaiyí? Añára Boni Israiliya ókkolóre zaito diyé edde ítara ar añárár gulam notáibou. Baade baccá Feruwane ítar gúñrar gári edde ítar fóus ókkolóre Boni Israiliré lorai loizaibólla toiyar goijjíl. Baccáye 600 gúñrar garír mazíre Boni Israiliya ókkolóre lorai loizaibólla hókum diyé. Allaye baccá Feruwanor dil doró gorí diyé, zeéne íte Boni Israiliya ókkolóre lorai loiza. Boni Israiliya ókkolé Allar wada goijjá zagar híkka zaat accíl. Montor zeéñtte Boni Israiliya ókkol hímmotor sañté muúmikká zaat accíl ar lal doriyar hañsat foóñiccíl. Héeñtte Izifor manúic ókkolé Feruwanor gúñra ókkol loi, gúñrar garí ókkol loi edde ítar fóus ókkol loi Boni Israiliya ókkolóre lorai ítarar dháke dháke foóñiccíl. Boni Israiliya ókkolé baccá Feruwane ítar fóus ókkol loi ítarar híkka aiyédde dekí bicí dhorai giílgoi. Edde Allar hañsé modotollá handíl. Aró ítara Musáre yó cekayot goijjíl. Hoóilde, añáráre gañraibólla Izifot hoboror zaga nuaccíl néki? Híanollá tuñí añáráre moidan elahat mari félaibólla ainnó dé néki? Tuñí añáráre e moidan elahat kiyólla ainnó dé? Añára Izifot táite tuáñre ki nohoóine? Añáráre eçé táito do. Kiyólla hoilé, e moidan elahat morattú aró Izifot gulami gorá añárálla bicí gom accíl. Montor Musáye ítararé zuab diyé dé, tuáñra nodhoraiyó. Tuáñra ziyót asó, híyot táko. Edde Mabut Allaye tuáñráre aijja hondhilla gorí basaibóu dé dekíba. Izifor manúic ókkolé tuáñráre ar honó duk di nofaríbou. Mabut Allaye tuáñrálla larái goríbou, edde tuáñráttu kessú gorá noforíbou. Allaye Musáre hoiyé dé, tui añár hañsé modotollá ká hañdór? Boni Israiliya ókkolóre muúmikká zaito hoó. Ar tor loçíwa doriyar fanír uore tulí dór. Tói doriyar faní dui bák ói zaibói. Edde héçe ekkán fúana rasta bonibóu. Ar hían bái tuáñra áñçi zai faribá. Aññí Izifor manúic ókkolór dil eén doró gorí diyúm, zeéne ítara tuáñrár fisáli zaat táke. Montor aññí baccá Feruwanóttu aró, ítar gúñrar gárittú aró edde ítar fóus ókkolóttu aró taakot ola de yían aññí tuáñráre deháiyum. Baade Izifor manúic ókkolé zani faribóu dé, becók aññí óilam dé Mabut. Allar fírista ókkolé zetará Boni Israiliya ókkolór age age giíl, ítara gúri Boni Israiliya ókkolór fisóttu giyói. Ar ekkán dhoóñr miyúlaiyó ítarar age age giíl. Montor hían Izifor manúic edde Boni Israiliya ókkolór mazé tíyaiyé. Miyúlagane Boni Israiliya ókkolóre foór diyé. Montor Izifor manúic ókkolóre héçak andár goijjé, zeéne ítara Boni Israiliya ókkolór dháke aái nofaré. Musáye doriyar uore íbar át tháinne, ar Mabut héçe eggúa fuk dhákottu dhoóñr boiyar di feçáil. Hé boiyar íba furar rait bór bail. Edde doriyar mazé ekkán fúana rasta banaiyé. Doriya kúli gíilgói. Ar doriyar faní duní dhákottu dhebalor dóilla gorí tíyai accíl. Edde Israiliya ókkol fúana rasta bái áñçi gíilgói. Ar Feruwanor fottí fóus edde gúñrar gáriye Israiliya ókkolóre lorai gíil. Montor Allaye Beinná bel uçíbar age Izifor manúic ókkolóre ooin edde miyúlar bútottu saáil. Edde ítararé oul-zóul gorí félail. Feruwanor gúrar gári ókkolór sakka kúli gíl goi. Edde ítarattú híin salai loizaibólla mockil óil. Hétolla Izifor manúic ókkolé ekzone oinno zonoré hoiyé dé, aiyó añára e manúic itaráre eri zaigói. Kiyólla hoilé maabute Israeli ókkolór híkka ói añárár uldha larái gorér. Maabude Musáre hoiyé dé, doriyar híkka torá thani dór, zeéne Izifor manúic ókkolór uore, Feruwanor fous ókkolór uore edde ítar gúrar gári ókkolór uore faní yían ítararé dhufái féle. Baade Musáye doriyar híkka íbar át thannil. Tói biínna sóoñre doriyar faní furai zargói ar Izifor manúic ókkolé dái zaibólla kucíc goijjíl, montor doriyar faní furai gílgói. Faní yían Feruwanor gúrar gári edde fous ókkolóre záfai félaiyé. Izifor fous ókkol zetará Israeli ókkolóre lorai giíl, ítara ekzonó basi nófare, bólke fottí ekzon doijjat dhufi mori gílgói. Din híbat Israeli ókkolé Feruwanor fous ókkol doijjat dhufi mori giyói edde ítarar moraga doijja sorot bácer dé dekí Israeli ókkolé zani faijjé dé Maabude ítararé basai loiyé. Allaye Izifor manúic ókkolór uldha íbar taakot ola bol estemal goijjé dé híin dekí Boni Israeli ókkolé Allar ebadot goijjíl, ar ítara Allar uore edde íbar gulam Musár uore biccác goijjíl.